akong gibuhatan ng pizza 12 kay para naa may ideya niya kay busy pa man gyud si Mira niya makarecord bi basig karon patingin Domingo kay layo pa gyud kay sige man siya over niya. So sa pagkakaron kita-kita lang gid usa tagaan ta lang mo ideya niya hasta sa berso tagaan ta mo ideya niya. Ang tubag mo to siya kaning hangtod sa kangturan awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Mo to siya mga guys, sa talang pagkisan mga guys. Na pwede na siya pang babae, pwede na siya pang lalaki. B ang course ani. Sige lang, tagaan mo course ni ani. Ay kamalaka. Okay. Hangtod sa kahangturan awiton sa hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Okay? Mga to mga guys. Sipyat ako primero kay bago pumangkot karon pag ginako gibuhat. Okay. Balik. Hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Okay, piano lang. Ay, dito lang mga guys. Piano lang mga guys para makakita niyo ang melody ha. Okay? Mara to siya. Nya ang berso magbuhatag berso mga guys. Bata dali. Kanito ngayon kaya kini kanito. Ano lang mga guys, simple lang mga guys. Ano siya mga guys, ang bersa ni mga guys, mo ni. Ang mga kayuhan sa Ginoo, awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinudanon. Kay nagingon ka ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Yeah. Tubag dayon, tunod nasa ang kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Okay? Yeah. Tuan mga guys. Yang kedua. Ikaplagan ko si David, akong sulugon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang kidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunay.
guys. Nya ang chords adto kay kwan B. B. Ah, B siya kwan na mga guys. B, key of B siya pero ang iyang tubag magsugod ta sa E. Hangtod sa ka. Okay? Tapos hangtod sa kahangturan. Sugod ta sa E mga guys. Hangtod sa F sharp. Nya tapos ihangtod sa kahangturan. Awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Okay, E. Hangtod sa kahangyan. E, F sharp, nya B. Nya ikaman sa B. Tapos hangtod sa G sharp minor ikaman sa B. Nya ikaman C sharp minor. Nya F sharp na sa nya B. Nya G sharp minor. Ang nya D sharp minor. Nya eagle. Nya F sharp. Nya B. Okay, muna siya mga guys. Kailan kaya ako ibutang ang chords. Naraman niya ang chords, ako na ibutang. Okay. Nya ini kuman ana verso E. B. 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 B nya E. Eagle. Nya F sharp. Nya balik sa B. Nya eagle.